بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له. ومن يدلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ولقد قال الله تعالى في القرآن العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد وبصخر صدري ويسر لي أمري وأحل الأقدة من لساني يبكه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجأة نقمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء والشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المعيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Ikhwani wa akhawati fi a'azani wa a'azakum Allah Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Jalla wa Ala Majlis Ta'lim Masjid Nur Allah yang sedang lindungan dan penjagaan Allah Jalla wa Ala melanjutkan kajian kita pembacaan kitab Fikul Asma'il Husna karya al Al-Duktur Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badar Hafizahullah Semoga Allah Jalla ala, Selalu menjaga dan melindungi beliau Yang dimana pada kesempatan yang lalu Kita sudah menjelaskan Tentang manfaat Dari mempelajari Nama-nama Allah Jalla ala yang indah Dan sifat-sifat Allah Jalla ala yang mulia Dan Kemudian kita masuk kepada pembahasan berkaitan tentang masalah atar atau pengaruh dari nama dan sifat Allah SWT bagi hamba muslim. Apa pengaruhnya buat kita sebagai seseorang yang sangat yakin dan sangat mengimani tentang nama-nama Allah SWT yang indah dan sifat-sifat Allahu Jalla wa Ala yang mulia. Memahami serta mengilmui sifat-sifat Allahu Jalla wa Ala dan juga mengimaninya sesuai dengan keagungan sifat tersebut bagi Allahu Jalla wa Ala kemudian diikuti dengan mentadaburinya berkaitan dengan makna-maknanya akan membuahkan pengaruh yang luar biasa dan manfaat yang besar bagi insan yang beriman kepada Allah Jalla Jalalu. Dikarenakan dia tersebut mengimani sekaligus juga mentaduburi makna-makna dari nama dan sifat-sifat Allah Jalla wa'ala. Hal ini akan menyebabkan seseorang hamba akan merasakan manisnya keimanan. di mana kebanyakan orang yang menolak asma Allah, menolak nama-nama Allah Jalla wa ala yang indah dan sifat-sifat Allah Jalla wa ala yang mulia, yaitu seperti kelompok muatila dan sekaligus juga kelompok musyabbiha, itu tidak bakalan mereka itu merasakan manisnya keimanan dan merasakan dampak dan pengaruh dari mengimani nama-nama dan sifat-sifat Allah Jalla wa ala karena memang kaum Mu'attilah itu ya seperti kelompok jahmi ya kita katakan mereka itu rata-rata menafikan nama-nama dan sifat-sifat Allah Huwaelawala bagaimana mungkin mereka tersebut ad, merasa ada pengaruh dan berdampak dari keimanan kepada nama-nama Allah yang indah dan sifat-sifat Allah Huwaelawala yang mulia tapi kita yang betul-betul meyakini mengimani Nama-nama Allah, wa ala yang indah, dan sifat-sifat Allah wa ala yang mulia itu pasti ada pengaruh ya di dalam kehidupan kita. Ada pengaruh di dalam keimanan kita ya, tentunya hal itu bersama dengan kita bisa merasakan manisnya keimanan kepada Allah wujudlah jalalu. Nah, di antara buah iman kepada sifat-sifat Allah wujud waala yang mulia adalah... seorang hamba akan mengetahui bahawa Allah Jalla wa ala mencintai nama-nama tersebut dan sifat-sifat Allah Jalla Jalaluh sekaligus juga mencintai dampak dan pengaruh dari sifat-sifat tersebut bagi hamba. Subhanallah. Seperti misalnya, ya kita katakan Allah Jalla wa ala salah satu ya namanya Al-Jamil. Allah maha indah. Ya inna Allah hajjamin yuhibbul jamal. Allah itu maha indah dan tentunya mencintai keindahan. Nah ini muncul dikarenakan apa? Karena imannya kita kepada sifat-sifat Allah Jalla wa ala, Ini bisa menimbulkan seorang hamba itu akan mengetahui. Bahawa Allah Jalla wa ala pastinya mencintai nama-nama yang indah tadi itu. dan sekaligus di dalamnya mengandung sifat-sifat Allah Jalla Jalal. Allah Al Jamil, Allah Maha Indah. Pastinya Allah Jalla wa ala mencintai keindahan. Termasuk juga kita katakan Allah Jalla Jalal at -tawwab. Maha ya menerima taubat. Artinya siapapun di antara hamba ini yang merasa dirinya itu penuh dengan dosa, terjerumus ke dalam kubangan dosa. Kemudian dia bertaubat kepada Allah Jalla Jalaluh. Dan pastinya Allah Jalla wa'ala ya, menerima taubatnya tersebut. Karena Allah Jalla wa'ala salah satu namanya itu adalah tawab. Yang artinya menerima taubatnya seorang hamba yang di dalamnya mengandung bahwasannya Allah Jalla wa'ala sangat menyukai seorang hamba itu untuk bertaubat kepada Allah Jalla Jalaluh. Seperti misalnya Allahu Jalla wa Ala Al-Ghafur, Allahu Jalla wa Ala Maha Pengampun dan pastinya Allahu Jalla wa Ala sangat menyukai pengampunan dosa bagi seorang hamba. Nah, nah ini tidak lain berkaitan dengan apa? Pengaruh dari nama-nama Allah yang indah dan sifat-sifat Allahu Jalla wa Ala yang mulia. Nah, beberapa pengaruh dari keimanan yang besar terhadap sifat-sifat Allahu Jalla wa Ala bagi seorang hamba kita ingin mencontohkan dengan nama-nama Allah Subhanahu wa ala yang indah seperti contohnya ya Allah Subhanahu wa ala, salah satu namanya As-Sami Allah Maha mendengar kemudian Al-Basir Allah Maha melihat Al-Alim Allah Maha mengetahui bagaimana kita mengaplikasikan ya keimanan ini Allahu jalla wa ala As-Sami Allah Maha mendengar Allah Al-Basir Maha melihat Allahu jalla wa ala Al-Alim Seorang hamba wajib meyakini bahwa Allahu jalla wa ala adalah zat yang Maha mendengar, Maha melihat, sekaligus Maha mengetahui. Tidak tersembunyi satu pun ya. Suara apapun ya, kita katakan. Hatta, maaf, langkah kakinya semut. Bahkan langkah kakinya anak semut sekalipun. Allahu Jalla wa'ala as-sami. Nah kalau kita hubungkan dengan keimanan kita kepada Allahu Jalla wa'ala. Allah memiliki nama as-sami. Artinya timbul ada rasa takut pada diri kita ini. Ketika kita membicarakan sesuatu yang berkaitan dengan maksiat. Jangankan ucapan lisan kita. Detakan hati kita saja. Sekedar ya kes, apa keselibatan dari hati kita. Untuk seudon kepada orang lain dan seterusnya. Atau memiliki hal-hal yang buruk. Yang cuma sebatas di hati. Allah maha mendengar itu. Dan pastinya Allah maha mengetahui yang demikian. Kalau kita punya kekuatan keimanan berkaitan dengan tiga nama tadi Allah As-Sami Allah Maha mendengar ya Allah Al-Basir Allah Maha melihat Allah Al-Alim Allah Maha mengetahui makanya pastinya kita subhanallah setiap apapun tutur kata kita setiap kata-kata yang kita keluarkan dari lisan kita kita betul-betul berpikir apakah kata-kata ini betul-betul di dalamnya ada ketaatan atau paling tidak apakah kata-kata yang dikeluarkan dari lisan ini tidak ada unsur maksiat dan dosa di dalamnya karena Allah Jalla wa Allah maha mendengar apapun yang kita katakan subhanallah begitupun juga setiap kali kita melakukan ya perbuatan apapun mau ada manusia ataupun tidak ada manusia Setiap kali kita ingin melakukan satu perbuatan... ...kita berfikir ulang. Apakah perbuatan yang kita lakukan ini... ...ada unsur dosa di dalamnya? Ada kemaksiatan di dalamnya? Ataukah tidak? Karena Allah SWT... ...al-basir. Al Allah SWT maha melihat... ...apapun yang kita lakukan. Termasuk pastinya Allah SWT al-alim. Al Seperti misalnya... ...kenapa... Kok Allah Jalla wa ala mengharamkan musik misalnya? Kenapa Allah Jalla wa ala mengharamkan berkaitan tentang masalah perbuatan zina dan seterusnya berkaitan dengan larangan-larangan? Dan subhanallah ada sebagian kita berkeluh kesah. Kita kan gak mampu untuk meninggalkan yang demikian Ustaz. Ini berat betul. Subhanallah Allah Jalla wa ala menciptakan kita. Pastinya Allah Jalla wa ala sangat mengetahui, sangat paham, sangat mengerti ya apa yang akan dilakukan oleh hamba tersebut dan sangat paham, sangat mengerti apa yang ada pada hamba tersebut. Hamba itu mampu atau tidaknya menjalankan syariat Allahu Jalla wa Ala Maha Tahu. Ya. Dan kita paham adanya syariat tersebut tidak yang dibuat oleh Allahu Jalla wa Ala pastinya Allah Al Alim sangat maha mengetahui hamba-hambanya tersebut mampu untuk melakukan yang demikian. Sangat mampu untuk menjalankan yang demikian. Maka oleh sebab itu ikhwan wa akhawati fi din a'azani wa azaakum Allah barang siapa ya memahami, mengilmui dan memahami ya mengetahui bahwa Allah jalla wa ala maha mengetahui, maha melihat seluruh aktivitas dirinya maka semestinya akan membuat hamba senantiasa tadi apa? Menjaga lisannya, menjaga matanya, menjaga telinganya, menjaga perbuatan-perbuatan fisiknya, menjaga anggota badannya, menjaga gerak-gerik hatinya dari segala sesuatu yang tidak diridhai oleh Allah Jalla wa Dan akan senantiasa menggunakan seluruh aktivitas jasadnya untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang dicintai oleh Allah Jalla wa semata. melakukan perbuatan-perbuatan yang diridhai oleh Allahu Jalla jalaluh. Allahu Jalla wa Ala berfirman di dalam surah Al-Alaq ayat yang ke-14. Alam ya'lam ya alam bi anna Allah yara? Tidakkah dia mengetahui bahwa bahwa sesungguhnya Allah Maha melihat segala perbuatannya? Dalam surah Al-Hujarat ayat yang pertama wa taqallahu innallaha samiuun alim dan bertakwalah kepada Allahu jalla wa ala bertakwalah kalian kepada Allahu jalla wa ala sesungguhnya Allahu jalla wa ala Maha mendengar lagi Maha mengetahui dan disebutkan juga di dalam surah Fussilat ayat 40 i'malu ma syi'tum innahu bima ta'amaluna basir berbuatlah sekandak kalian tapi ketahuilah, sesungguhnya Allah Jalla wa ala maha melihat apa yang kalian kerjakan. Dalam surah Al-Baqarah, surah yang kedua, ayat 235, Allah Jalla wa'ala mengatakan, Wa'alamu anna Allah ya'alamu ma fi ampusikum fahdharu. Dan ketahuilah, bahwa Allah Jalla wa'ala ya maha mengetahui apa yang ada dalam hati kalian. Maka takutlah kalian kepada Allah Jalla wa ala. Nah, dengan kita meyakini tadi tentang nama Allah Subhanahu wa As-Sami, Allah Maha mendengar, Allah Al-Basir Maha melihat, Allah Subhanahu wa Al-Alim Maha mengetahui, pastinya kita semua tersebut akan selalu di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa dan pastinya kita tersebut akan jauh dari yang namanya maksiat dan dosa tidak diragukan lagi bahwasannya pemahaman kita, pengilmuan kita tentang berkaitan tentang nama-nama Allah Jalla wa yang indah tadi itu, As-Sami, Al-Basir, Al-Alim, ya, akan membuahkan dalam diri kita ini rasa khusu dan merasa diawasi oleh Allah Jalla wa Ada yang namanya apa? Muraqabah rasa diawasi oleh Allah Jalla Jalalu. Bukankah di dalam surah An-Nisa, surah yang keempat, ayat yang pertama, Allah Jalla wa'ala berfirman, وَاتَّقَ اللَّهَ الَّذِي Bihi Wal Aqham إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ Dan bertakwalah kalian kepada Allah Jalla wa'ala. Salah satunya dengan cara menyambung tali kekerabatan dan tali silaturahim. Dan ketahuilah sesungguhnya Allah Jalla wa'ala maha mengawasi kalian. Pasti itu. Ketika kita merasa Allah itu mendengar setiap perkataan kita dan detak hati kita. Kita yakin Allah itu Al-Basir, Maha Melihat. Apapun perbuatan yang kita lakukan, pasti dilihat oleh Allah taala. Al-Alim, Allah sangat mengetahui apapun yang kita lakukan. Baik dari lisan kita, mata kita, telinga kita, detak hati kita, dan seterusnya. Maka ketika tiga hal ini, Ya betul-betul kita yakini Dan betul-betul kita imani Subhanallah kemudian kita praktekkan Dan aplikasikan di dalam kehidupan kita Pasti sama dengannya itu Ada muwakabah Kerana kita merasa Allah Jalla wa'ala pastinya mengawasi kita Maka Setiap langkah kaki kita Setiap gerak-gerik anggota tubuh kita Itu betul-betul kita Inginnya selalu di dalam ketaatan Kepada Allah Jalla wa'ala Naam Nah kalau kita sudah merasa seperti itu, Allahu Akbar ketika solat, timbul rasa khusus, sanggup untuk menghadirkan hati kita kepada Allahu Jalla wa'ala. Kemudian ketika kita merasa diawasi oleh Allahu Jalla Jalalu, apapun perintah Allahu Jalla wa'ala kita laksanakan, dan apapun larangan Allahu Jalla wa'ala, pastinya kita akan tinggalkan. Subhanallah, Al-Hafidh Ibn Rajab, Rahimahullah rahmatan wasiah bercerita mengisahkan ada seorang laki-laki yang dia tersebut ya terkategori nakal. Dia berjumpa dengan seorang perempuan di padang pasir yang luas. Subhanallah, seorang laki-laki ketemu dengan perempuan di tempat yang tidak ada manusia. Padang pasir, Allahu akbar. Dan terjadinya pertemuan tersebut di malam hari lagi. Subhanallah. Kemudian si laki-laki tadi datang kepada itu wanita. Merayu itu wanita agar mau melakukan perbuatan perzinahan bersamanya. Kemudian wanita tersebut menolak ajakan itu laki-laki. Kemudian laki-laki tersebut berkata kepada itu wanita Wahai wanita, cuma kita berdua yang ada di tempat ini. Tidak ada yang melihat kita kecuali hanya bintang-bintang ini yang ada di langit. Kecuali yang melihat kita itu cuma apa? Bintang-bintang yang ada di langit. Kemudian seraya wanita itu menjawab, "Apakah engkau yakin seperti itu? Lalu di manakah zat yang menjadikan bintang-bintang tersebut bercahaya. Maksudnya, di mana Allah Jalla wa ala? Bukankah Allah Jalla wa ala yang menciptakan bintang-bintang tersebut? Bukankah Allah Jalla wa ala yang menjadikan bintang-bintang tersebut bercahaya? Subhanallah. Aina Allah. Di mana Allah? Apakah perbuatan yang akan kita lakukan itu Allah Jalla wa ala tidak mengetahui? Apakah perbuatan maksiat yang akan kita lakukan ini Allah tidak melihat, Subhanallah, ya pastinya, ya perempuan tadi dengan penuh keyakinan dia mengimani yang namanya apa? As-Sami Allah Maha mendengar, Al-Basir Allah Ala Maha melihat, Allah Huwajallah Al-Alim al Maha mengetahui. Kena keyakinan itu perempuan kepada asma Allah al-husna tadi itu membuat dia tersebut menolak mentah-mentah ajakan itu laki-laki. Subhanallah. Kata al hafidh Ibn Rajab dengan sebab pengetahuan itu perempuan dan pemahaman itu perempuan ya berkaitan dengan nama-nama Allah Jalla wa yang indah dan sifat-sifat Allah Jalla wa yang mulia maka dia berani untuk ya menolak ya dosa menghindari maksiat dan mampu dia untuk menghindari terjatuh ke dalam kubangan dosa dan maksiat. Allahu akbar. 6 nah. nah itu berkaitan dengan masalah pengaruh ya keimanan kita berkaitan dengan tiga nama Allah subhanahu wa yang indah. Apa tadi yang pertama? As-Sami Maha mendengar. Yang kedua? Al-Basir Allah subhanahu wa Maha melihat. Yang ketiga? Al-Alim. Coba antum terapkan di dalam kehidupan antum. Ketika antum berbisnis, Subhanallah, antara antum dengan koleha antum, dengan teman bisnis antum, mungkin ada pembicaraan-pembicaraan yang berbau maksiat, yang di dalamnya tersebut ada apa kita katakan, ada faedah berkaitan dengan dunia. Tapi perbuatan yang akan dilakukan oleh antum dan teman bisnis antum itu ada dosa di situ perkataan-perkataan yang antum ucapkan dan diucapkan oleh teman bisnis antum tersebut ada dosa di situ. Di tempat yang kosong antum berbicara tentang masalah itu. Tidak ada yang tahu. Kecuali antum berdua saja. Subhanallah. Tapi aina Allah, di mana Allah? Kalau kita yang betul-betul yakin berkaitan tentang nama Allahu Jalla wa Ala As-Sami Maha Mendengar. Kita tahu kita menegur teman bisnis kita. Ya akhi haram yang demikian. Anak tidak mau. Ya akhi tidak ada yang tahu. Kita berbicara seperti ini tidak ada yang tahu. Cuma kita berdua saja. Ya Di sini tidak ada CCTV dan seterusnya. Tapi aina Allah. Di mana Allah? Jalla wa ala. Apakah Allah Jalla wa ala tidak mengetahui apa yang Anak ucapkan, yang antum ucapkan tadi? Allah maha tahu. Subhanallah. Allah Jalla wa ala al-basir. Maha Melihat apa yang kita perbuat, yang di dalamnya ada maksiat. Ini Allah pasti melihat kita, termasuk juga Allah sangat mengetahui apa yang kita lakukan. Subhanallah, ketika kita pegang handphone, apapun yang kita lakukan di handphone tersebut mungkin antara kita dengan handphone itu saja yang tahu. Tapi kita sebagai orang yang sangat memahami tentang nama-nama Allah yang indah. Dan sifat-sifat Allah Jalla wa ala yang mulia. Ketika dia memegang handphone pun berhati-hati. Jangan sampai ada sesuatu yang maksiat yang dia lihat. Mungkin orang lain tidak tahu. Tapi Allah Jalla wa ala maha mengetahui. Seseorang takut kepada istrinya. Bukan begitu? Subhanallah. Dia menyelinap bersembunyi dari istrinya untuk menggoda seorang perempuan. Subhanallah. Ya. Dia goda itu perempuan ketika dia lihat istrinya sudah tertidur lelap, dia memisahkan diri dari istrinya, mungkin keluar dari kamar tersebut. Malam-malam DM seorang perempuan yang sudah mengasihkan nomor HP kepada dia di siang hari tadi. Subhanallah. Dengan isarat-isarat. Dia lihat, oh tertidur lelap. Bahkan sebelumnya, dia kasih obat penidur buat istrinya, supaya jangan bangun. Tapi ketika malam-malam tersebut, Antum DM tuh perempuan, asik ngobrol, lewat handphone, ataupun mungkin lewat WA-WA saja ya, seperti itu. Bisa jadi, Antum merasa asik dengan demikian. Tapi karena, subhanallah istri Antum tidak tahu, anak Antum tidak tahu. Tapi Allah wa Ala alim maha mengetahui. Basir, maha melihat. Sami, maha mendengar. Perkataan antum dengan selingkuhan antum itu. Sangat mengetahui. Sehingga seseorang ketika betul-betul memahami tentang tiga nama tadi saja. Itu sudah menguatkan dirinya. Untuk jauh dari maksiat. Ketika dia sangat kuat keyakinannya dengan tiga nama Allah Jalla wa yang indah tadi. As-Sami, Al-Basir, al itu sangat menguatkan dirinya untuk selalu taat kepada Allah Jalla Jalaluh. Nah, seperti itu. Nah, ini yang dimaksudkan dengan apa? Pengaruh dari keimanan kita kepada nama-nama Allah Jalla wa'ala yang indah dan sifat-sifat Allah Jalla wa'ala yang mulia. Kita kembangkan ya berkaitan dengan nama Allah Jalla wa'ala yang indah lainnya. Apa itu? Goniyun karimun. Allah Jalla wa'ala maha kaya dan maha pemurah. Ya, bagaimana seorang hamba mengaplikasikan ketika dia sanggup untuk mengimani nama Allah Jalla wa'ala ghaniyun maha kaya. Ya, yang dimana maha kaya sekaligus tidak butuh kepada makhluknya. Karimun maha pemurah. Seorang hamba wajib meng, meng, mengimani, memahami dan mengilmui bahwa Allahu jalla wa ala ghaniyun mahakaya dan mahakayanya tersebut bersama dengankan tidak butuh kepada makhluknya Allah tidak butuh dengan kita Allah mahakaya kemudian tapi Allahu jalla wa ala karimun maha pemurah sekaligus juga rahimun maha penyayang tiga ya ghaniyun maha kaya. Karimun, maha pemurah. Rahimun, maha penyayang. Allahu Jalla wa'ala. Ya, memiliki tiga nama yang indah tadi. Dialah Allah yang kebaikannya sangat banyak. Kebaikan yang Allah berikan kepada kita sangat banyak. Dialah Allah zat yang tidak butuh sama sekali terhadap makhluknya, terhadap hamba-hambanya. Namun Allahu Jalla wa'ala tetap berbuat baik kepada hamba-hambanya. Tetap memberikan kasih sayangnya terhadap mereka. Subhanallah. Ini perbedaan kita dengan Allahu Jalla wa'ala. Kita ya merasa sok kaya. Bukan begitu. Kita merasa nggak butuh dengan yang lain. Bukan begitu. Ketika kita nggak sudah nggak merasa butuh dengan yang orang lain tersebut. Ya, Apakah ada rasa empati dengan orang tersebut? Tidak. Apakah ada rasa belas kasihan dengan orang tersebut? Tidak. Itu yang membedakan antara Allah dengan kita. Kalau Allah Jalla wa'ala ghaniyun maha kaya sekaligus tidak butuh dengan makhluknya. Tapi ada poin penting Allah Karim. Meskipun tidak butuh dengan hamba-hambanya, meskipun tidak butuh dengan makhluknya, tapi Allah Jalla wa'ala sangat perhatian dengan hambanya. Allah Jalla wa sangat pemurah kepada hamba-hambanya. Subhanallah. Yang artinya apa? Allah meskipun kaya raya, ya maha kaya dan tidak butuh dengan hamba-hambanya, tetapi Allah Jalla wa tetap berbuat baik kepada hamba-hambanya. Bahkan rahim. Allah Jalla wa tetap memberikan kasih sayangnya terhadap hamba-hambanya menginginkan kebaikan untuk mereka, untuk para hambanya dan melindungi mereka dari mara bahaya. Allahu Jalla wa'ala. Allahu Jalla wa ala melakukannya bukan karena ingin mendapatkan manfaat dari hamba-hambanya. ya Atau terhindar dari kemudaratan hamba-hambanya. Tidak. Namun itu semua adalah bentuk kebaikan dan kasih sayang Allahu Jalla wa'ala untuk para hamba-hambanya atau para makhluknya. Allah Jalla wa'ala berfirman. Di dalam surah Az-Zariyat. Ayat 56 sampai 58. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku, kata Allah, menciptakan jin dan manusia. Kecuali tujuannya untuk apa? Beribadah kepada Allah Jalla wa'ala. Bapak, Ibu, jangan antum menyangka. Ibadahnya antum kepada Allahu Jalla wa'ala. Atau ibadahnya kita kepada Allahu Jalla Jalalu. Ya. Antum merasa bahwasanya Allah butuh dengan hal itu. Abadan. Kemanfaatan kita beribadah kepada Allahu Jalla wa'ala. Itu kembalinya kepada kita. Seandainya seluruh makhluknya kafir. Kepada Allahu Jalla wa'ala. Tidak membuat Allahu Jalla wa'ala merasa tercelakai. Subhanallah. Makanya pada ayat selanjutnya dalam surah yang sama surah Az Zariyat ayat 57 Allah Jalla wa Ala mengatakan Ma uridu minhum min rizki wa ma uridu imun. Kata Allah, aku tidak menghendaki rizki sedikit pun dari mereka. Ya Allah Jalla wa Ala tidak menginginkan balasan sedikit juga pun dari hamba-hambanya. Dan Allah Jalla wa'ala tidak menghendaki supaya mereka memberikan makan untuk Allah Jalla wa'ala. Tidak. Beda dengan kita. Kita kalau memberikan sesuatu, bukan begitu. Ada harapan yang kembali dari mereka. Kita berbuat baik dengan manusia. Subhanallah. Kita ingin manusia itu juga apa? Berbuat baik kepada kita. Paling tidak begitu yang kita harapkan tapi tidak dengan Allah Jalla wa ala. Jangan menyangka kita melaksanakan ibadah salat, puasa, zakat, haji, korban, akikah haj dan lain sebagainya menganggap bahwasanya Allah butuh dengan yang demikian. Tidak. Allah tidak perlu dengan kebaikan yang datang dari kita. Tidak perlu dari rezekinya kita. Tidak perlu. Ya, jangan menyangka kata Allah Jalla wa ada unsur kemanfaatan yang Allah ingin ambil dari kita. Abadan tidak. Kemudian di ujungnya Allah Jalla wa mengatakan apa? Inna allaha huwa razzaku zul matin Sesungguhnya Allah Jalla wa Maha pemberi rizki yang mempunyai kekuatan Lagi sangat kokoh Surah Az-Zariyat ayat 56 sampai ayat 58 Dan itu dikuatkan di dalam surah Al-Isra Surah yang ke-17 ayat 111 Wa kulil hamdulillahi alladhi Lem yattaht wal daw walam yakul lah shariq fil mulki walam yakul lah waliy min al zulli wa Dan katakanlah Muhammad, sesungguhnya segala puja-puji hanyalah untuk Allah Shallallahu wa Wasallam yang tidak mempunyai anak, lam yalid lam yulad Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan dan tidak mempunyai sekutu dalam kerajaannya. Allah sendiri. Kul huwallahu ahad. Allah itu maha esa. Esa dalam masalah zatnya, esa dalam masalah sifatnya, esa dalam masalah perbuatan-perbuatannya. Tidak butuh bantuan makhluk. Naam. Tidak perlu ada serikat, tidak perlu ada sahib, tidak perlu. Naam. Subhanallah. Dan Allahu Jalla wa Ala bukan pula hina yang memerlukan penolongan dan agungkanlah Allah dengan pengagungan yang sebesar-besarnya. Allahu akbar. Ya. Naam. Itu surah Al-Isra ayat 111. Kemudian disebutkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis qudsi. Hadis qudsi itu Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah subhanahu maknanya dari Allah sedangkan lafaznya redaksinya dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bedanya dengan Al-Quran, kalau Al-Quran itu lafad dan maknanya dari Allah Jalla Jalalu. Sedangkan hadis Qudsi, maknanya dari Allah Jalla wa'ala, sedangkan lafadnya dari Rasulullah SAW. Qala Rasulullah SAW. Qala Allah Azza wa Jalla. Allah yang maha perkasa lagi maha mulia berfirman. Ya ibadi, innakum lantablugu darri. Fatadurruni Walam tablugu naf'i fatanfa'uni. Wahai hamba-hambaku, kata Allah. Allah berkata, wahai hamba-hambaku. Sesungguhnya kalian tidak tidak bisa mencelakakan aku. Dan kalian semua tidak akan mampu untuk memberikan manfaat kepadaku. Allahu Akbar. Jika seorang hamba ya memahami, kemudian mengetahui dan mengilmui tentang Tiga nama tadi, tiga nama Allah yang indah, apa? Yang pertama Al-Ghani, artinya apa? Mahakaya. Kemudian yang kedua Al-Karim, Maha Pemurah. Kemudian Ar-Rahim, Maha Penyayang. Maka akan membuahkan kuatnya rasa harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pastinya akan menimbulkan butuhnya kita ini hanya kepada siapa? kepada Allah Jalla wa ala. Allah Maha Kaya. Buat apa kita dempetin orang-orang kaya? Buat apa? Subhanallah, jilat sana, jilat sini sama dia tersebut. Padahal tuh hamba Allah yang bikin kaya dia. Allah yang menggerakkan dia bisa menjadi kaya. Bukan begitu. Allah yang menganugerahkan kekayaan kepada dia. Kenapa kita nggak langsung meminta kepada Allah Jalla Jalalu. Ya, pemilik segala kekayaan tersebut. Kenapa kita masih bersandar dengan manusia? Kenapa kita masih bersandar dengan makhluk? Terlalu menggantungkan nasib kepada makhluk. Kok bukan kepada Allah? Jalla, jalalu. Dan kalau kita yakin Allah itu memiliki sifat Al-Karim, Maha apapun yang kita minta, Allah Jalla wa ala akan memenuhinya. Bukan begitu. Apalagi kekuatan doa kita. Doa ini kan senjatanya seorang muslim. Karena kita yakin setiap kali kita meminta kepada Allah. Setiap kali kita memohon kepada Allah. Apapun yang kita minta. Termasuk berkaitan dengan kekayaan tadi. Pastinya Allah Jalla wa'ala akan kasih. Bukankah di dalam surah ghafir. Ya. Allah Jalla wa'ala berfirman. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Tuhan kalian Allah Jalla wa'ala berfirman. Berdo'alah kalian kepada aku, kata Allah Jalla wa'ala. Niscaya Allah Jalla wa'ala akan mengijabah dan akan mengabulkan doa kalian. Naam. Sudah ada Isya? Taib. Naam. Kemudian Rahim. Kita ini siapa yang menciptakan? Allah Jalla wa'ala. Antum yakin gak Allah itu mengasihi kita? Kita yakin. Karena kita ini ciptaan Allah Jalla wa'ala. Pastinya Allah akan mengasihi kita, menyayangi kita. Ketika kita yakin Allah maha kaya, Allah maha, maha pemurah, Allah itu maha penyayang. Apapun yang kita inginkan, pasti Allah Jalla wa akan berikan. Makanya di dalam surah Fatir ayat 15, Allah Jalla wa'ala berfirman, Ya Nas, antumul fuqara ila Allah, wallahu huwal ghaniyul hamid. Wahai manusia, Kalianlah yang butuh kepada Allah. Dan Allah maha kaya tidak memerlukan sesuatu ya, dari makhluknya. Dan Allah Jalla wa'ala maha terpuji. Jika seorang hamba punya keyakinan berkaitan dengan tiga nama Allah Jalla wa ala yang indah tadi. Yaitu yang pertama apa? Al-Ghani. Maha kaya. Yang kedua, Al-Karim. Maha pemurah. Kemudian, Ar-Rahim ya ma maha penyayang maka itu akan membuahkan kekuatan rasa harap kita kepada Allah Jalla wa ala. dan itu akan membuahkan rasa butuh kita dan perlu kita kepada Allah Jalla wa ala. dan pastinya kita mau menampakkan kepakiran kita ini hanya kepada siapa? kepada Allah Jalla Jalalu, bukan kepada makhluk nah, sudah enam nama ya Nah, sebelum Adan Isya, yang tiga awal apa? Masih ingat? As-Sami, Al-Basir, Al-Alim. Kemudian tiga, yang kedua, Al-Ghani, Al-Karim, dan al rahim Wallahu alam bis sawab. Wassal Nabi Muhammad, wa ala Ali Muhammad, kama salai ala Ibrahim, wa ala Ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Allah mabarik ala Muhammad, wa ala Ali Muhammad. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وأصلي وأسلم على نبي الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين وبعد وبسخل صدري ويسر أمري وحل الأقدة من لساني يفكه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما Ikhwani wa akhawati fi din a'azani wa a'azakum Allah Bapak dan ibu yang dimuliakan oleh Allahu Jalla wa Ala Majlis Ta'lim, Masjid Nur Allah Yang sedalam lindungan dan penjagaan Allahu Jalla wa Ala Melanjutkan apa yang telah kita sampaikan Berkaitan tentang pengaruh nama-nama Allahu Jalla wa Ala yang indah dan sifat-sifat Allahu jalla wa ala yang mulia untuk seorang hamba yang beriman kepada Allahu jalla jalalu kita masuk kepada sifat Allahu jalla wa ala mahabbah rasa cinta mahabbah ya kecintaan yang ada pada Allahu jalla wa ala atau rasa cinta yang ada pada Allahu jalla wa ala sesuai dengan kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa ala. ketika seorang hamba mengimani sifat Allah Subhanahu wa al-mahabbah al rasa cinta dan yang dimana rasa cinta ini dari nama Allah Subhanahu wa ala yang indah ya karena Allah Subhanahu wa ala salah satu nama Allah Subhanahu wa ala yang indah ar-rahim maha penyayang dan juga al-wadud, ya, yang memiliki rasa, ya, cinta dan rasa kasih sayang. Nisaya seorang hamba tersebut pastinya akan mencintai Allah Huwaela Jalaluh dan akan senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Jalla wa Waala dengan amalan yang akan menambah kecintaan Allah Jalla wa Waala kepadanya. Di dalam satu hadis yang sahih hadis yang dikeluarkan oleh Al Imam Al Bukhari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu Terus seorang hambaku mendekatkan dirinya kepadaku dengan melakukan amalan-amalan sunnah sehingga aku kata Allah Jalla wa'ala mencintainya. Subhanallah ini hadis kutsi yang dimana ini adalah firman Allahu Jalla wa Ala Kata Allahu Jalla wa Ala terus seorang hambaku itu mendekatkan diri kepada Allahu Jalla wa Ala dengan melakukan ya hal-hal yang sunnah atau amalan-amalan sunnah sampai Allahu Jalla wa Ala mencintai hamba tersebut. Nah, kita lihat seorang hamba yang berusaha untuk menggapai cintanya Allahu Jalla wa'ala. Ya, ini bagian dari apa yang Allah Jalla wa katakan ya di dalam hadis qudsi juga. Yang di mana Allah Jalla wa pernah menghabarkan kepada para malaikatnya bahwasanya Allah Jalla wa mencintai si fulan. Maka kata Allah Jalla wa ya kepada malaikat Jibril, cintailah si fulan tersebut. Kemudian Jibril alaihi salam ya Uh, memanggil, ya, penduduk-penduduk langit dan kemudian mengatakan bahwasanya Allah учеллауаала mencintai si Fulan maka hendaknya kalian mencintai mereka, mencintai dia juga. Nah, kemudian penduduk langit, ya, ketika sudah mencintai si Fulan tersebut, kemudian, ya, menghabarkan juga kepada penduduk bumi sehingga seluruh penduduk yang ada di langit dan penduduk bumi mencintai hamba tersebut. Nah di antara pengaruh mengimani sifat mahabbah, sifat cinta yang ada pada Allah Jalla wa'ala. Barang siapa di antara kita ini ingin mendapatkan cintanya Allah Jalla wa'ala. Hendaknya kita mengikuti petunjuknya Rasulullah SAW. Sebagaimana yang disebutkan di dalam surah Ali Imran. Surah yang ketiga ayat 31... Allahu Jalla wa Ala berfirman, Kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Wallahu ghafur rahim." Katakanlah wahai Muhammad kepada orang-orang yang mengaku cinta kepada Allahu Jalla Jalalu. Sesungguhnya ya, mereka tersebut baru dianggap cintanya kepada Allahu Jalla wa Ala baru ya disebut sebagai seorang hamba yang mencintai Allah Jalla wa ketika dia tersebut sanggup untuk taat kepada engkau wahai Muhammad, sanggup untuk mengikuti ajaran-ajaran engkau. Artinya apa? Kalau kita Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Jalla wa ingin menggapai cintanya Allah Jalla wa ingin mendapatkan cintanya Allah Jalla wa pastikan kita taat kepada Rasulullah. SAW. Laksanakanlah perintahnya Rasulullah dan tinggalkan segala larangan-larangan Rasul Sallam. Pastikan bapa dan ibu ikuti ajarannya Rasul Sallam. Karena Allah Jalla wa menjanjikan bagi siapapun di antara kita ini yang sanggup taat kepada Rasulullah, sanggup untuk mengikuti ajaran Rasul Sallam, maka pak yohbibkom Allah. Allah Jalla wa akan mencintainya. Nah, kecintaan Allah kepada hamba berkaitan dengan kecintaan hamba kepada Allah Jalla wa'ala. Jika tertanam kuat pohon iman di dalam hati dan disirami dengan keikhlasan serta senantiasa mengikuti petunjuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka akan menghasilkan buah kebaikan yang senantiasa berkembang. Subhanallah. Ya, berkaitan dengan masalah cinta ini kita katakan, ya, subhanallah kita harusnya melaksanakan apa yang diinginkan oleh Allah dan apa yang dicintai oleh Allahu Jalla wa Ala. Ketika Allahu Jalla wa Ala berkata kepada malaikat Jibril, "Wahai Jibril, ya, inni uhibbu fulanan Fa'ahibhu ya, wahai Jibril, tolong, ya, sesungguhnya aku ini mencintai si fulan. Tolong engkau cintai dia." Kemudian qala fayuhibbuhu Jibril. Kemudian Jibril apa? Mencintai si fulan tersebut. Semua Yunadi. Jibril pun memanggil penduduk ya langit, para malaikat. Ya, fis sama, semua Yunadi fis sama. Fayaqulu innallaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu ahlus sama. Kemudian Jibril berkata si Allahu jalla wa ala mencintai si fulan. Tolong kalian semua, wahai para malaikat Allah, cintai si pulang Kemudian penduduk langit pun mencintai si pulang tersebut. Summa ya, summa qubul fil Kemudian ya dijadikanlah penduduk bumi pun juga menerima si pulang dan mencintai si pulan. Allahu Akbar dan ini kita katakan pengaruh mengimani ya sifat ya berkaitan dengan mahabbah dan cinta kalau kita betul-betul cinta kepada Allah Jalla wa Ala dan kita kumpulkan semua yang berkaitan dengan apa yang sudah kita bahas tadi. Di awal tadi ada tiga Masih ingat? Yang pertama As-Sami, Maha mendengar. Yang kedua adalah Al-Basir, Maha melihat. Yang ketiga Al-Alim, Maha mengetahui. Kemudian seterusnya berkaitan dengan Al-Ghani, Maha kaya. Kemudian dilanjutkan dengan Ar-Rahim, Maha Penyayang, ya. Kemudian dilanjutkan Al-Karim, Maha Pemurah. Kemudian Subhanallah Allahu Jalla wa Ala mencintai dan pastinya kita sebagai hamba Allah yang diciptakan oleh Allahu Jalla wa Ala, ya, dan kita ingin menggapai cintanya Allahu Jalla Jalaluh. Maka oleh sebab itu kita kumpulkan itu semua tadi, ya, yang ber, terutama tiga nama Allah Jalla wa'ala yang pertama yang kita sudah bahas tadi. Subhanallah, kita dalam kondisi berada di bawah pengawasan Allah Jalla wa'ala. Perintahnya Allah kita laksanakan, larangannya Allah Jalla wa'ala kita tinggalkan. Kemudian setiap perbuatan kita, baik itu tutur kata kita, lisan kita ini, olahan kata-kata yang keluar dari lisan kita, betul-betul teratur sesuai dengan apa yang diinginkan dan diridai oleh Allah, sesuai dengan apa yang Allah Jalla wa'ala cintai. ...kita tidak mau berkata yang kotor... ...kita tidak mau berkata yang maksiat... ...kita tidak mau gibah, tidak mau namimah... ...kenapa? karena Allah SWT tidak mencintai itu... ...Allah membenci yang demikian, tidak menyukainya... ...maka membuat kita apa? ...tertahan lisan kita untuk berkata-kata yang... ...yang menimbulkan dosa atau perkataan-perkataan... ...yang sifatnya menjatuhkan kita ke dalam maksiat... ...karena Allah tidak menyukai yang demikian... ...kemudian kita pun... ...kemudian berkata-kata yang baik... Berkata-kata yang bagus berkaitan dengan zikir membaca Al-Quran mengucapkan salam dan lain sebagainya. Karena semua yang kita ucapkan tadi itu berkaitan dengan yang baik-baik dan itu akan mendatangkan cintanya Allah ัcjalawala untuk kita. Begitupun juga berkaitan dengan gerak-gerik tubuh kita ini dan juga gerak-gerik dari hati kita ini. Kita ingin apa yang kita lakukan adalah sesuatu yang dicintai oleh Allah ัcjalalalahu. Begitupun juga hati kita ini selalu husnuzon kepada Allah Jalla Jalalu dan selalu berbaik sangka ya kepada Allah Jalla wa termasuk juga kepada makhluk-makhluknya karena itu diperintahkan oleh Allah Jalla wa ala. dan pastinya Allah Jalla wa mencintai yang demikian dan dengan kita meyakini tentang adanya cinta yang dimiliki oleh Allah Jalla wa dan itu berkaitan dengan sifat Allah Jalla wa dan Allah Huwaelawala memiliki sifat cinta sesuai dengan kebesaran dan keagungan Allah Huwaelawala. Dan kita ingin menggapai cintanya Allah Huwaelawala dengan cara bagaimana? Salah satunya melaksanakan perintah Allah Huwaeladzallahu. Salah satu perintahnya Allah Huwaelawala mengikuti ajaran Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dipastikan, ikhwan ketika kita sanggup untuk mengikuti ajaran Rasulullah, SAW, melaksanakan perintah Rasulullah dan meninggalkan larangannya. Artinya kita taat kepada Rasulullah SAW. Maka dua hal yang kita dapatkan. Yang pertama Allah Jalla wa'ala mencintai kita. Dan yang kedua. Yagfir lakum zunubakum. Allah Jalla wa'ala mengampuni dosa-dosa kita. Tujuh ya. Tujuh dari yang berkaitan dengan nama dan sifat Allah Jalla Jalalu. Ya. Praktekan di dalam kehidupan kita. Yakini ya semantap-mantapnya dengan penuh keyakinan yang mutlak ya yang artinya kita betul-betul ya meresapi menghayati berkaitan dengan nama-nama Allah Subhanahu wa ala yang indah yang kita sebutkan tadi termasuk ya sifat Allah Subhanahu wa ala berkaitan dengan mahabbah insyaallah kalau kita sanggup untuk menjalankan itu semua itu yang membuat kita ini berbahagia dan ini yang membuat kita begitu mudah dan gampang untuk melangkahkan kaki kita karena berharapnya kita hanya kepada Allah. Kita tidak mau berharap kepada makhluk, kepada manusia. Karena kita yakin yang bisa membuat kita ini bahagia, yang bisa membuat kita ini kaya, yang bisa membuat kita ini ya terhindar dari mara bahaya, kesusahan dan keserus, dan seterusnya. Hanyalah Allah Jalla Jalaluh. Begitupun juga kita ini sebagai hamba yang betul-betul merasa diawasi oleh Allah Jalla wa'ala. Kerana kita yakin Allah maha melihat Allah maha mendengar dan pastinya Allah Jalla wa ala maha mengetahui. Dan kalau kita melaksanakan perintah-perintahnya Allah dan meninggalkan segala larangan-larangan Allah, itu semua adalah sesuatu yang dicintai oleh Allah Jalla wa ala. Kalau kita melaksanakan itu semua, sanggup meninggalkan larangannya dan sanggup juga melaksanakan perintah Allah Jalla wa ala, pastinya akan dicintai oleh Allah Jalla Jalalu. Wallahu wa a'lam bissawab. Wassallallahu nabiyana Muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد كذا كتاب dengan masing-masing kita من بعد المجلس سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته